Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans. It depends to the time we yu go gɛt dis mɛsej at any part of the world we yu de. As tide na di 7th of December 2024. Fellow Sierra Leoneans, dis na una brɔda Mohammed Moriba, una pikin Mohammed Moriba frɔm Bo. Mi fambul dɛn na Sierra Leone. Yeah, tide mi mɛsej we a gɛt tide egen fɔ una is about continuation of wetin wi de sensitize una about dis protest we wi disayd, we di concerned citizens, wi civil society activists, we dɛn dɔn disayd fɔ kɔl, we wi Sierra Leoneans dɛn, bikɔs ɔf wi sɔfrin, wi dɔn kam togɛda. Wi disayd se yɛs, dɛnsɛf dɔn kɔl se bifo wi de sidɔm as Sierra Leoneans, yu no, pipul dɛn de mortgage yu rayt, pipul dɛn de distrɔy wi democracy, pipul dɛn want fɔ hijack wi democracy, fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ de ɔnda dis kayn sɔfanɛs we wi de sɔfa. Yu no, wi gɛt fɔ tɔk sɔntin, yu no, continuation fɔ tɔk sɔntin abawt dat. Ɛn na dis tin di polis dɛn press release, ivin do nɔto ɔl a fala sɛf, bɔt wan tu eria dɛn we a kech ɔp, a gɛt fɔ tɛl una di pipul dɛn, a gɛt fɔ tɔk to di polis dɛn bak dis mɔnin, rayt? Oke, ɔlso, a yɛri we di polis tɔk se there are sɔm pipul dɛn, sɔm bigman dɛn we dɛn dɔn disassociate dɛnsɛf. Dɛn se dɛn nɔ de pat ɔf di protest ɔ dis ɛn dat, so dat na incitement, we i tɔk bak se na incitement, di lɛta we di pipul dɛn rayt, yu no, na incitement lɛta ɔ dis ɛn dat. A gɛt fɔ, na dat a de kam fɔ kam analayz to una di pipul dɛn, ɛn to analayz am to dɛn di polis dɛn, ɛn mek dɛn ɔndastand di pozishɔn ɔf dɛn ɛn di pozishɔn ɔf wi, di citizens of this country, wi di taxpayer dɛn of this country. Yɛs. Yeah. So, ɛn bifo, ɛn a go tɛl una di wan dɛn we dɛn disassociate dɛnsɛf, yɛs, wit dis patikyula protest, a go tɛl una. Bɔt bifo a de go to da mɛsej de prɔpa, mi fambul dɛn, mek a de apil stil to una di God-fearing pipul dɛn, to wi ɔl we una God-fearing pipul dɛn abawt di ongoing projɛkt we na Masjid Burhan we i de go ɔn. Duya, mi fambul dɛn. Allahu Akbar. Lɛ yu no se mi, a bin dɔn kɔntribyut. Lɛ yu no se mi, a dɔn de du am, mi, a bin dɔn pe dis. Ɛn wallahi, God Almighty Allah, i se lɛ yu lɛf fɔ du gud fɔ am. Te yu nɔ no di wan we Gɔd de aksɛpt. Yu nɔ no di gudnɛs we yu de du we Gɔd go aksɛpt. Yu jɔs gɛt fɔ kɔntinyu fɔ du am. If Gɔd Almighty we i mek wi, we i kriet mi ɛn yu tu, wi de na dis dunya, yu ledɔm o, yu de slip, na in de tek kia ɔf yu. Na in de alaw yu grap, yu kɔmɔt na do fɔ wɛt, na in de alaw yu grap to kɔmɔt na do fɔ du ɛnitin. Ɛn wɛn do klin na mɔnin, na in di Gɔd Almighty Allah, na in de alaw yu bak, yu kɔmɔt na do. Pipul dɛn de yɛstade, ɛgzampul, pipul dɛn de yɛstade, dɛn dɔn ɛnta na dɛn rum dɛn, dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn kip tɛm, dɛn dɔn ɛnta bay dɛnsɛf, dɛn dɔn ledɔm slip tide. Dɛn nɔ ebul fɔ kɔmɔt na do egen fɔ dɛnsɛf. Pas pipul dɛn de ol dɛn fɔ pul dɛn kɔmɔt na do. Sɔm man rayt naw, kray de na in domɔt naw fɔ we i dɔn ledɔm yɛstade, do nɔ klin pan na tide wit in layf. Wi, if Gɔd dɔn mek am pɔsibul fɔ wi tide, wi dɔn grap, wi dɔn kɔmɔt na do. Lɛ wi tɛl di Gɔd Almighty Allah, tɛnki fɔ da wan de. Ɛn lɛ wi kɔntinyu fɔ wɔship am, ɛn lɛ wi kɔntinyu fɔ du gud fɔ in di Gɔd Almighty Allah sek. Yu no, di tin vɛri simpul. Gɔd dɔn tɛl yu se, du fɔ mi, fɔ wetin, awt ɔf wetin a gi yu. Mɔtalman, Gɔd nɔ se lɛ yu du gud to Gɔd awt ɔf wetin yu de gi yusɛf. Yu nɔ ebul gi yusɛf. Yu nɔ ebul gi yusɛf. Natin nɔ de we yu ebul gi yusɛf. Ɛni wan stɛp we yu de tek, ivin mɔni fɛndin we yu de go, wallahi, na Gɔd de gi yu. Na in de gi yu di chans fɔ lɛ yu ivin kɔmɔt se a de go fɛn mɔni. Na in de gi yu chans se a kɔmɔt, lɛ a go wok. Na in de gi yu chans lɛ a kɔmɔt, lɛ a travul abrɔd. Ivin we de na abrɔd ya, na democratic country, ɛni kayn we, but there is no way yu de kɔmɔt do klin mɔni, yu go wok, dɛn aksɛpt yu, yu wok. Wɛn tɛm rich, dɛn pe yu, dɛn yu kɔntinyu fɔ wok. Na Gɔd Almighty Allah in acceptance. Pipul dɛn de tide, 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 dɛn dɔn sak dɛn pan wok. Dɛn de na abrɔd ya, na te tide dɛn de pan fɛn wok. If yu, Gɔd dɔn mek am pɔsibul fɔ yu, yu de du di klin mɔni, yu de kɔmɔt, yu go wok, na Gɔd Almighty Allah in acceptance. Way yu nɔ de sakrifays fɔ tek wetin Gɔd de gi yu? I se lɛ yu du gud fɔ Gɔd, fɔ pripia fɔ yu bifo yusɛf tumara. Ɛn ɔlso Gɔd go ɔlso, nɔt onli fɔ pripia bifo yu, nɔto wetin di riwɔd we yu de gɛt mɔ na nɛks wɔl. Yɛs, that's the paramount, bikɔs Gɔd nɔto bias Gɔd. I dɔn tɛl wi se, walahi, we yu de du gud fɔ am, ɛnitɛm di day of Qiyam, na in de reward yu. Ɛn yu de bigin si am na dis dunya. Yɛ, yu de bigin si am na dis dunya. We yu de du sɔntin, yu de sakrifays fɔ Gɔd, ɛn Gɔd de protɛkt yu na yu wokin ples. Gɔd de drayv yu frɔm, Gɔd de push bad sababu frɔm yu. Gɔd de protɛkt yu frɔm bad sababu. Gɔd de protɛkt yu frɔm Setan. If na biznɛs yu de du, Gɔd de tɔn sikyɔriti fɔ da yu biznɛs de. Yu no, i de gayd da biznɛs into the way that fɔ lɛ trɔbul kam nɔmɔ, prɔblɛm kam nɔmɔ, we insay da yu bɔdi, i kam yu we, we yu go spɛn da yu mɔni ɔ da yu biznɛs go kɔt. I nɔ izi bikɔs Gɔd Almighty Allah de tɔn sikyɔriti fɔ am. Way yusɛf nɔ fɔ tɔn sɔmbɔdi we yu go divot yusɛf, we yu go de spɛn fɔ Gɔd Almighty Allah, lɛ Gɔd de kɔntinyu fɔ gayd yu. They have been saying that dis dunya we yu de so na fɔ smɔl tɛm, yu gɛt fɔ lɛf de go. Way wi nɔ go pripia bifo wisɛf? Mi fambul dɛm, lɛ wi de pat ɔf di gudnɛs we Sayyidina Ibrahim we bil Al-Kaaba alayhi salam, Sayyidina Muhammad, peace, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, we bil mɔsk na Madina. Ɛvride na dis dunya we pipul dɛn de sujud na dɛn mɔsk dɛn de, we pipul dɛn de go pre na Kaaba. Walahi, Gɔd Almighty Allah de mak pasɛntej fɔ dɛn tu pipul dɛn ya. Way wisɛf nɔ go kriet dis kayn we, dis kayn impɔtant masjid? Arab man kɔmɔt sɛf Saudi, i kam na da iapɔt we prea tɛm mit am, i de rɔsh go na da mɔsk. If i nɛtwɔk ɔlrayt, i nɔ ebul fɔ go, i go jɔs drayv, i go na da mɔsk, i go pak in motoka, i go na da mɔsk. If i want, i dɔn slip sɛf, te i du klin na mɔnin, i ebul pre, i kɔmɔt. Yu de gɛt pasɛntej ɔf dat. Brothers and sisters, lɛ wi de pat ɔf dis gudnɛs. Yɛ? Lɛ wi fɛt ad, lɛ wi de pat ɔf dis gudnɛs. Sallallahu Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam taslima, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi fambul dɛn na Salon. No retreat, no surrender. Yu no, a lisin bɔku pipul dɛn de rez kɔnsan. Dis na fɔ una, di ɔganayza dɛn ɔf dis patikyula protɛst we wi want fɔ du, pisful protɛst. Yu nɔ de go de, wi nɔ de go de wit gɔn, wi nɔ de go de wit stik, wi nɔ de go de wit ayɛn, wi nɔ de go de wit mami kɔs. Nɔbɔdi nɔ de tɛl Maada must go. No, this is not about Maada Bio. It's not about government. It's not about police. It's not about political party. It's not about anybody. It's about concerned Sierra Leoneans. It's about Sierra Leone. Wi dɔn disayd fɔ protɛst to ECSL fɔ lɛ dɛn pul di data, di vot we wi vot, ɛn di kɔnstityushɔn se wɛn di pipul dɛn dɔn vot, yu fɔ pɔblish di rizɔlt fɔ dɛn, no mata udat win, udat lɔs, fɔ lɛ ɛvribɔdi si am se, yɛ, na dis pɔsin na in win, na in lɔs. Da polisman we de rifa pipul dɛn, a de kam to da say de. Yɛ, we de rifa to pipul dɛn to na kɔt. Yu no, wɛn sɔmbɔdi no in jɔb, wallahi, ivin if i de tɔk na pɔblik, yu no se dis pɔsin no in jɔb. Bɔt it's like na polisman dɛn we dɛn nɔ ivin no wetin dɛn wɛr da yunifɔm fɔ. To be honest, to be frank, dɛn nɔ wɛr da yunifɔm de fɔ. Dɛn nɔ no wetin dɛn wɛr di yunifɔm fɔ. Ɛn dɛn nɔ no wetin na di role and the responsibility. A nɔ fil se dɛn go tru trenin skul. A de tɛl yu, bikɔs if dɛn rili go tru na trenin skul, ɔl di utterances ɛn sɔmtin dɛn we dɛn tɔk ya naw, nɔto dɛn dyuti, nɔto dɛn rɛspɔnsibiliti, nɔto dɛn fɔ tɔk am, nɔto polisman fɔ rifa wi se, una go na kɔt, udat wan rizɔlt, lɛ i go na kɔt. Yɛs. So, bɔt dɛn dɔn se dɛnsɛf, bikɔs ɔf dis traybalizim, pati biznɛs, dɛn dɔn tek dɛnsɛf as politicians. Yes. But this is not about anybody, it's about Sierra Leoneans. As lɔng as yu bes na Sierra Leone, yu de sɔfa. Bɔt sɔm ɔf dɛn polisman dɛn ya we una si so, dɛn pipul dɛn nɔ de sɔfa. Dɛn famili dɛn nɔ de sɔfa. Dɛn pikin dɛn de go na gud skul. Dɛn pikin dɛn nɔ de pe skul fi. Dɛn pikin dɛn nɔ de pe kɔlɛj fi. Yu no, sɔm dɛn nɔ ivin kia bɔt dɛn famili. Go na dɛn om, dɛn jisɔ. Wallahi, dɛn uman dɛn de sɔfa. Dɛn we dɛn kam na pɔblik, dɛn de pritɛnd as if dɛn pipul dɛn nɔ de sɔfa. Yɛs. To be honest o, di pipul dɛn, a swɛ to mi Gɔd. Sɔm ɔf dɛn polis ya we de wet kɔl, sɔm nɔ ivin kia bɔt in famili. Na dat mek dɛn de kam. Bɔt bikɔs dɛn rili, dɛn rili de kia bɔt dɛn famili, dɛn nɔ de kam na pɔblik, go sidɔm na pɔblik redio, de tɔk sɔmtin dɛn we dɛn no se i nɔ fit dɛn, i nɔ fit dɛn famili. I nɔ gud fɔ dɛn, nɔ gud fɔ dɛn famili. Bɔt nɔto dat wi de luk into. Yu ɔndastand, mi fambul? Yu no, di rizin way dɛn pipul ya kɔl fɔ dis protɛst, ɛvri Sierra Leonean we yu de sɔfa, we yu no yu rayt. Yu si, wan tin de pan mɔtalman na dis dunya we Sierra Leoneans rili wi lak ɔf am. Sɔm man kin de ala ala na strit, a sabi mi rayt. Dis na mi rayt. Dis na di akchual rayt we Sierra Leone man, we ɛnibɔdi fɔ gɛt. Yu dɔn kɔmɔt. Yu dɔn wes yu tɛm. Yu dɔn spɛn in tɛm, yu dɔn west in mɔni, yu dɔn pe in bayk fare, yu dɔn pe transpɔt. Sɔm man dɔn pe transpɔt frɔm Amɛrika, sɔm dɔn pe frɔm London, ɔl ova. Dɛn dɔn kam na Salon, dɛn dɔn kam rɛjista. Se we wi go vot, di tɛm dɔn rich bak, dɛn dɔn pe, dɛn dɔn kam. Wisɛf dɔn go tinap na di kyu. Sɔm man dɔn grap frɔm 2 oklɔk, sɔm man frɔm 3 oklɔk, sɔm man frɔm 4 oklɔk, sɔm man frɔm 5 oklɔk. Dɛn dɔn go tinap na kyu se fɔ lɛ dɛn vot fɔ udat dɛn want fɔ lɛ i rul wi na dis kɔntri. Wi dɔn kɔmɔt, wi dɔn go vot. So if dis tin dɔn apin, dis wi vot dɔn bring prɔblɛm. Di wan we di kɔnstityushɔn gi di pawa, di rayt fɔ mek i anawns ɔ mek i kɔndɔkt dis ilɛkshɔns free and fair and credible, we Gɔd gi di mandet, we di kɔnstityushɔn gi di mandet fɔ lɛ i du da wan de, i se i nɔ de wok in the interest of the people of this country. Na ɔn in yon intrɛst na in i fɔ wok ɔn, fɔ satisfay Maada Bio, fɔ satisfay in SLPP pati. I se na dat i go wok ɔn. Se i go mek di ol Sierra Leonean dɛn kɔntinyu fɔ sɔfa. Believe you me, if wi dɔn kam to, pipul dɛn dɔn kam togɛda se, nɔ, man, lɛ wi lɛf fɔ sɔfa. Dis man, na wi gi am jɔb, na wi alaw am fɔ mek i kɔndɔkt dis ilɛkshɔn in behalf of the country. So if wi de sɔfa, na di wetman dɛn we dɛn de ɛp wi na dis kɔntri, wetman dɛn, na naw ɔl Sierra Leonean dɔn no naw se wi de liv bay donor partners. Wi de liv bay donor funds, minin if wetman dɛn, pipul dɛn awtsayd kɔntri, ɔganayzeshɔn dɛn we de awtsayd kɔntri, na dɛn de fɔnd wi, na dɛn de sɛn mɔni, na dɛn de gi wi mɔni fɔ lɛ wi ebul brid fayn, lɛ wi ebul sɔvayv. Naw dɛn pipul dɛn ya, na dɛn bin kam togɛda, ivin di ilɛkshɔn sɛf, na dɛn bin tek mɔni dɛn pe fɔ lɛ dɛn kɔndɔkt dis ilɛkshɔns. So if di ilɛkshɔn, di we ɛn mana we di ilɛkshɔn go, can you imagine unasɛf, mi brɔda, una lɛ wi luk dis tins. If fɔ astafula, astafula, wi alaw Maada Bio gbengbe go wit dis tin, Maada Bio in tɛm go pas. Tumara wi go gɛt wikɛd, wikɛd, wikɛd. Mind you, na ɔl di wikɛd, wikɛd pipul dɛn de kɔmɔt so fɔ flag bearer na di APC. Na wikɛd, wikɛd pipul dɛn de kɔmɔt fɔ tinap fɔ flag bearer na di SLPP. If i astafula, ɛniwan kam, wi go ahead, dɛn alaw Maada Bio go ahead wit dis. Dɛn ɛniwan pan dɛn pipul ya ol dis pawa, wetin dɔn swit am so, i go du mɔ dan wetin Maada Bio du so. Can you imagine? Pipul dɛn dɔn vot. Una wach Port Loko. Dɛn de pan tali di rizɔlt. Ivin Buea, dɛn nɔ bin dɔn fɔ sɛn ɔl di rizɔlt, di vot we vot. Dɛn Maada Bio se lɛ Mohamed Konneh go anawns am. I go anawns 60%. Di pipul dɛn se, e, nɔ, dis tin we dɔn kam, i go bring wetin, chaos na di kɔntri. Lɛ wi fɛn a we lɛ dis ilɛkshɔn go rɔn ɔp bikɔs i dɔn blɔnda ɔlrɛdi, lɛ prɔblɛm nɔ kam na di kɔntri. Mohamed Konneh se Maada Bio se lɛ i go anawns am. I kɔmɔt, i go anawns Maada Bio. Way rizɔlt dɛn nɔ dɔn tali? Sɔm bɔks dɛn sɛf dɛn nɔ bin opin dɛn. Luk Port Loko distrikt. Sɔm bɔks dɛn sɛf dɛn nɔ bin ebul fɔ opin am. Uskayn pichin da wan de? Uskayn insɔlt da wan de? We Sierra Leonean wi go kam sidɔm, we wi de kɔne. Tumara if astafula Maada Bio de kɔntinyu wit dis, dɛn i kam pas tumara, wi kam gɛt bad lida we pas Maada Bio. Wich kɔntri wi go sɔfa? Dɛn if di wetman dɛn sɛf dɔn kam togɛda ɛn se nɔ, wi nɔ go alaw dimɔkrasi day na dis kɔntri. So therefore, wi go alaw biznɛsman go go bay rɛs, i kam wit am na Salon. Fiul go kam na Salon fɔ lɛ di pipul dɛn gɛt we fɔ bay. Bɔt ɛnitin we go mek gɔvmɛnt fɔnkshɔn, wi de blɔk ɛvritin. Naw sɔm ɔf wi brɔda dɛn, na Krismas dɔn kam. So dɛn de go, dɛn de wok we mɔnt dɔn dɔn fɔ lɛ dɛn pe dɛnsɛf na wok. Salari nɔ de. Di famili dɛn de sɔfa. Yɛs, ɛvri Sierra Leonean de sɔfa jɔs bikɔs wetin de kɔmɔt frɔm awtsayd kɔntri we de kam na Sierra Leone, dɛn dɔn blɔk am. Dis gɔvmɛnt, natin, dɛn nɔ legitimize am up to this date. So if dis sɔfanɛs dɔn mɔ na wi naw, na Janwari de kam. So bikɔs ɔf dat tin ya nɔ de apin, di gɔvmɛnt want bay fɔs in we. Maada Bio want fɔs insɛf, fɔs in we. Naw Janwari dɔn sɛn di bil. Naw Janwari de kam o. I de kam bi na walai, walai, yu we gɛt tu, tri pikin dɛn we du klin na mɔnin, pas yu rɔnawe pan yu wɛf. Bikɔs natin nɔ go de we yu go lɛf na os. Na dis wi go sidɔm, wi aksɛpt? If wi dɔn kam togɛda se, oke, lɛ wi aks fɔ dis rizɔlt, lɛ Mohamed, di pipul dɛn se lɛ Mohamed Konneh prodyus di disaggregated data bay polin steshɔn, te to wetin dɛn kɔl, lɛ i pɔblish am, so dat lɛ di pipul dɛn chɛk am. If na Maada win, lɛ dɛn lɛf am, lɛ dɛn legitimize am. Wi go ahead. If na Samura win, lɛ dɛn aks am, lɛ i hand ova pawa gi am. If nɔbɔdi nɔ win, wi go into rerun. Dis ɔl wi nid. So wi de sɔfa. Na dis wi dɔn kam togɛda, polis dɛn se dis ɛn dat bikɔs ɔf, yɛ, di polis dɛn bin dɔn gri o. Dɛn bin dɔn du ɛvritin fɔ kɔmɔt na di order from above. Dɛn kɔl di man dɛn bak. Bɔt di man dɛn bin no se gbengbe tin lɛk dat gɛt fɔ apin. So dɛn bin pripia. Ɛn ivin we dɛn de na di polis, so dɛn kɔmfɔtebul. Dɛn de se, lɛ wi go ahead. If na dɛn go day, e bɔy, sɔmbɔdi sakrifays lɛk dat. Ɛn Mende man de de o. fɔ se dis wan na APC. Nɔ, nɔ, na dat mek dɛn pul am out of political party. Dɛn se ɛvribɔdi, every citizen of this country, we yu no yu rayt, nɔto wan nɔmɔ we yu go kɔs a big wan, dɛn se mi na mi rayt, a sabi mi rayt. Nɔ, nɔto dat na rayt. Na wɛn sɔntin de kam we yu no se i nɔ gud fɔ yu kɔntri, yu no, ɛn wan tin bɔt patriotism, fɔ lɔv yu kɔntri, fɔ lɛk yu kɔntri, fɔ fɛt fɔ yu kɔntri, fɔ stand fɔ yu kɔntri. Na one of the big faith. Una aks ɔl di ulama dɛn, lɛ dɛn tɛl una. Yɛs, we yu go lɛk yu kɔntri, yu fɛt fɔ yu kɔntri. Yɛs. Yu stand fɔ yu kɔntri. Wallahi, dat na a big, big faith to God. Na dat na di one of the big faith we Gɔd se yu fɔ gɛt faith. Yu ɔndastand? Na dis wan tide, sɔm man, Salon man lak ɔf am tide. Salon man jɔs fil se nɔmɔ, na i kɔmpin mɔt. Hey, lɛ mi tɛl una wan tin. Lɛ nɔbɔdi nɔ panik on this issue. Lɛk una de aks, lɛk man we kɔl na Kono, sɔm man de kɔl na Kenema, sɔm man de kɔl na Bombali, sɔm man de kɔl na Port Loko, aw dɛn go de, dɛn se nɔto Fritɔŋ nɔmɔ dis protɛst fɔ tek ples. Dɛn gbegbe de sɔfa dis ɛn dat, dɛn na di prɔvinsis dɛn. Una lisin, una go yɛri frɔm di ɔganayza dɛn. Tank Gɔd di ɔganayza dɛn, una tek not. Pipul dɛn de dimand, di ol kɔntri, di ol kɔntri wan protɛst on that particular day. And by the power of God, natin na dis duya nɔ go pwɛl am. Yu no wan tin, lɛ a kam to di polis dɛn naw. Lɛ a tɛl una, a lisin we una de rifa pipul dɛn, we da wan rizɔlt, lɛ i go to kɔt. Una dɔn tek di pɔlitishan dɛn pozishɔn naw. So una dɔn kliali dɔn se se una nɔto patriotic police, una nɔ de wok fɔ di pipul of this country. It's very, very disgraceful to polis. Ebo, unasɛf nɔ go shem fɔ dis naw? Una nɔ go shem fɔ dɛn tin ya? Yɛs. European Union, dɛn put press release, dɛn tɔk am se dɛn nɔ biliv di polis. Di polis dɛn nɔ de wok in the interest of the people of the nation, of the country. Dɛn nɔ de wok in the interest of the people dɛn. Dɛn kɔndɛm di judiciary, dɛn kɔndɛm di military, dɛn kɔndɛm ɔl di majority of the government institutions dɛn, we na law enforcement pipul. Dɛn dɔn kɔndɛm una. Ɔp to dis tɛm, unasɛf de pruv dɛn pipul ya rayt. Ebo, my God. Dɛn de rifa pipul dɛn. Na illegal protest. Na illegal protest. Na dɛn rayt to polis. Wi rayt to polis. Di pipul dɛn rayt to polis directly. Dɛn yu se na illegal. Yu no wetin na illegal sɔntin? Di pipul dɛn no dɛn view, dɛn put am pan di lɛta, ɔl wetin na dɛn prɔblɛm, wetin na di prɔblɛm, wetin wi de protɛst fɔ, wetin ɛn wetin wi nid, dɛn dɔn put am. Dɛn nɔ tɛl yu se dɛn de go protɛst agens gɔvmɛnt. Dɛn nɔ tɛl yu se dɛn go protɛst agens polis. Dɛn nɔ tɛl yu se dɛn de go protɛst agens ɛnibɔdi. Dɛn se wi de protɛst fɔ aks Mohamed Konneh ECSN fɔ lɛ i pɔblish di rizɔlt. Lɛ i pul di rizɔlt. Lɛ wi lɛf fɔ sɔfa. If yu dɔn pul da man, pul rizɔlt, dɛn se Maada Bio win. Dɛn se, oke, na Maada Bio win. Di West, di wɔl go rɛkɔgnayz am. Di wɔl go legitimize am. Dɛn wi go lɛf fɔ sɔfa. Pas in go sɔfa wi nɔmɔ naw, bikɔs we dɛn go de sɛn di donors dɛn, dis ɛn dat, se, lɛk aw i dɔn du fɔ di pas 5 years, una de sɔfa. Ɔp to dis, wi dɔn vot egen, wi de sɔfa. If wi se wi aks fɔ wi yon rayt, dɛn de rifa wi se lɛ wi go na kɔt. Na in de rifa se lɛ wi go na kɔt. Na we yu nɔ rispɔnsibul. You are not a responsible police. Yu no, ivin if yu gɛt famili, yu nɔ rispɔnsibul fɔ dɛn. Yu nɔ kia fɔ dɛn. Na so fɔ una de nɔmɔ, una fɔ gɛt ɛn drink. West mɔni pan gyalfrɛn dɛn. That is all. Bikɔs if yu rili, rili, yu rispɔnsibul, yu de gi chɔp mɔni, du di klin mɔni. Wi no wetin de na polis. Wi no wetin de na militri. Wi no aw una sɔfa, una uman dɛn de sɔfa. Yɛs. Sɔntɛm i de mɔnt de dɔn, i kin tek dɛn 3 mɔnt, 4 mɔnt bifo dɛn go gi una wan bag rɛs. Bikɔs una dipɛn ɔn tif. Una dipɛn ɔn harasin pipul na strit. We sɔmbɔdi kɛr go in kes. Yɛs. Ivin if yu gɛt rayt, una go tɔn am. Bikɔs ɔf mɔni, una aks am fɔ mɔni we i gi una, una tɔn in rayt. Una de ol dɛn aram mɔni dɛn de, una de it am. Na in mek una nɔ de no se yes, people are suffering. Na in mek una nɔ de sabi, una nɔ de no. But let me tell you one thing. You understand? This particular issue, wetin wi want una fɔ, una go du am. Ɛn wi de, dis, by the power of God, natin nɔ de pwɛl am. Dis on the 10th, wi de kɔmɔt. A dɔn tɛl una naw, Tangayizm de pan una. Believe you me, na in una dɔn bigin so. Wetin exactly, ɛn dat, tank Gɔd, da redio we una go, da press release we una pul dis say dɛn dɔn go viral. Tank Gɔd, pipul dɛn dɔn bigin de rispɔnd to una. Di wan dɛn we mata, international, dɛn dɔn bigin de rispɔnd to una. Wi de kɔmɔt naw, wetin wi de drɔ? Wi jɔs want fɔ drɔ di atɛnshɔn of international community. Tank Gɔd, wi dɔn drɔ di atɛnshɔn of dɛn. Wetin wi de afta? Da lay we Maada Bio dɔn go lay. I se di Sierra Leoneans dɛn dɔn aksɛpt di kɔntri pisful. Dɛn dɔn ivin se lɛ i go ahɛd. Bɔt wetiman nɔ ful. Wetiman nɔ ful fɔ se yu go go ful am. Dɛn no se yu de yuz intimidation. Yu no se yu dɔn mɔsul pipul dɛn. Yu dɔn mortgage pipul dɛn. Di pipul dɛn de fred fɔ wetin dɛn kɔl fɔ dɛn rayt, bikɔs yu go kil dɛn. Bikɔs polis, yu alaw polis, dɛn go sɔfa, dɛn go kil dɛn, dɛn go jel dɛn. Yɛs, na in mek yu wetin dɛn kɔl, yu si se pipul dɛn. Bɔt so da lay we i dɔn go lay, wi de pruv am se na lay i de lay. So tin de swit mi. Walayi, a se pikin sabi rɔn, bɔt i nɔ sabi ayd. Una sabi rɔn, bɔt una nɔ sabi ayd. Wetin ɛgzaktli wi want una fɔ, na in una dɔn bigin du so. Tank Gɔd, da redio una go se dɔn go vayral. Yɛs. Ɛn a ɔndastand se wan ambasadɔ dɔn riplay to Maada Bio, dɔn tɛl am se da lɛta we dɛn pipul ya rayt, bikɔs di lɛta de ɔl ova. E, polis, una de disgres unasɛf ɛvri de. Una de kɔndɛm unasɛf ɛvri de. Yɛs. Ɛvri de. Na vɛri big disgres to wi instityushɔn we na polis. A de tɛl yu, dis una traybalizim biznɛs, una dɔn tek am. Dis na pati biznɛs, na wi yon tɛm dis, we bɛnifit nɔ de. No bɛnifit, una wach una om dɛn we una kɔmɔt, aw pipul dɛn de sɔfa. Naw luk wi brɔda dɛn. Di tɛm ɔf Ernest Koroma, i de put tri bata pamayn, tu bata pamayn we i kɛr, i de bay wan bag rɛs we i sɛl am. I de bay wan bag rɛs, chenj lɛf na ya, i pe transpɔt go wit am. Bɔt naw i de kɔnt et bata pamayn fɔ lɛ i ebul bay wan bag rɛs. Na prɔblɛm. A de tɛl yu, aw mɛni pipul dɛn yu gɛt? Yɛs. Aw mɛni pipul dɛn yu gɛt? Naw jɔs pipul dɛn de sɔfa. Pas man pipul dɛn de sɔfa. Do de klin na mɔnin, sɔm man de waka go na strit. I nɔ ivin gɛt wetin usay i fɔ stat. Sɔm man we de klin na mɔnin, i de kɔmɔt ali mɔnin fɔ lɛ uman nɔ ebul aks am. Naw di sista dɛn, wi mama dɛn de sɔfa. Bɔt dis i lɛf to dɛn. Bikɔs a no se ɔl dis tin, di uman dɛn de sɔfa di bɛst. I lɛf to una on the 10th. So wi jɔs want fɔ sho di wɔl se da lay we Maada Bio dɔn go lay, na lay i lay. Wi nɔ gri, wi nɔ aksɛpt am tide, wi nɔ aksɛpt am tumara. Dis rizɔlt we Mohamed Konneh bin kɔl so na midia, wi nɔ aksɛpt am tide, wi nɔ aksɛpt am tumara. Wi want di disaggregated data fɔ lɛ wi no di akchual sɔmbɔdi we wi vot fɔ. Wi nɔ vot, yu go na Salon Gazette Library, rizɔlt nɔ de de. Natin nɔ de we go sho se ilɛkshɔn ol June 24, 2023. Natin nɔ de de. Yu go na di ECSL wɛbsayt, natin nɔ de de we go sho fɔ se ilɛkshɔn ol June 24, 2023. Nɔto wi nɔmɔ tɔk am. A diplomat we na Amɛrika ambasadɔ, i dɔn pul am na in mɔt, i dɔn tɔk am. Way una nɔ bin go rifa am se lɛ i go na kɔt? Way una nɔ go tɔk se na lay i dɔn lay? Way di ɔbzava dɛn ɔl de kɔndɛm di ilɛkshɔn? Dɛn una lɛf sidɔm, dɛn go fɔm dialogue, dialogue to tripartite, tripartite to terms of reference, ɛn dɛn dɔn invɛstiget, spɛn a lot of mɔni. Yu fil se na styupid, da pipul ya styupid? Yu fil na styupid, dɛn styupid. Ɛn we sɔm ɔf una nɔ rispɔnsibul, sɔm ɔf una jɔs gɛt uman dɛn, ivin una pikin dɛn, yu go gi sɔm fɔ lɛ dɛn de sɔfa, una nɔ kia bɔt dɛn. Una nɔ kia bɔt una famili. Na in mek una de go na pɔblik, de go ɛn tɔk dɛn kayn tin ya we una de tɔk so agens pipul dɛn. Bikɔs if yu rili, rili una rispɔnsibul, una kia bɔt una rispɔnsibiliti. Wi no ɔmɔs dɛn de pe polis. Wi no ɔmɔs dɛn de pe polis. Da mɔni de inɔf fɔ ivin tek kia ɔf wan gren uman? Wɛda yu tɔk ɔf pikin dɛn, dɛn we de fɛt fɔ lɛ di rayt tin apin, we de advoket, we de tawa, we de strɔgul fɔ lɛ di rayt tin apin, lɛ wi ɔl ɛnjɔy. Ɛn di rayt tin apin, jɔs una na una gɛt jɔb. Ɔl dis tin we wi de du, sɔm man nɔ gɛt jɔb, na una gɛt jɔb. Yɛs. Di tin ɔlrayt na di kɔntri dis wan. Una go ɛnjɔy di bɛst bikɔs una de gɛt tu say. Dɛn go de pe una awt ɔf wi takspeya mɔni. Dɛn una de sɔfa wi bak. Una de intimidet wi bak. Una de kil wi bak awt ɔf wi yon takspeya mɔni. Dɛn we di tin ɔlrayt dis wan, we ɛvritin oke dis wan, wetin de apin? Na una de ɛnjɔy bak bikɔs una go de tif wi bak na strit. We sɔmbɔdi go kes. Yɛs. A dɛn mek una nɔ want gud lida. We sɔmbɔdi go wit in ripɔt, rili dɔn du a tin we de mɔna we go wit in ripɔt, una de bigin aks am, wɛl, pɛn nɔ de o, na fɔ bay pɛn. Aw yu kam? Yu wan lɛ dis yu kes pas? Yu nɔ rɛdi fɔ lɛ dis kes ya pas. Jɔs bikɔs lɛ di pɔsin gi una mɔni naw. We i dɔn gi una mɔni bak, in oponɛnt de kam bak, i kam gi una mɔni, una bigin drag am naw. Na ɔl dɛn tin dɛn mek una nɔ kia. Yɛs. Wan gren polisman, i gɛt tu, tri osusu ɛvri de, de ibo 100,000 leones. Usay in salari, usay i rich? Na kɔrɔpshɔn, jɔs bikɔs ɔf tif. Bikɔs na dat mek una nɔ rɛspɛkt, una fil se na da we de. Yu si? I ɔnfɔtunet fɔ lɛ yu tɔk dɛn kayn stetmɛnt ya. Una go na redio, una disgres unasɛf nɔmɔ to di intanashɔnal kɔmyuniti. Una jɔs disgres unasɛf to di wɔl. Yɛs. Yɛs. So nɔto yu de rifa wi to kɔt. Na wi rayt. Yusɛf we sidɔm na wi takspeya mɔni dɛn tek pe. Di yunifɔm, wetin ɔl yu de du, na wi takspeya mɔni. Fɔ lɛ yu go na da redio, na wi takspeya mɔni dɛn tek fɔ lɛ yu pe, lɛ yu go na da redio. Ɛvritin abɔt yu, ivin di rɛspɛkt we, na wi takspeya mɔni. Na wi gi yu jɔb. Nɔto yu fɔ tɛl wi wetin fɔ du. It's only that wi gɛt di rayt, akɔdin to di kɔnstityushɔn, fɔ rayt to una, fɔ tɛl una se wi want fɔ protɛst on so so and so so and so so. Fɔ polis kɔvrej, na sikyɔriti wi want. Wi nɔ aks una fɔ lɛ una dayrɛkt wi. Nɔbɔdi nɔ aks una fɔ lɛ una dayrɛkt wi o. Nɔbɔdi nɔ aks fɔ lɛ polis dayrɛkt wi. Wi aks una fɔ provayd sikyɔriti fɔ wi, fɔ put una atɛnshɔn se yɛs, sitizin dɛn de protɛst fɔ so so ɛn so so ɛn so so tin. Di onli tin we, usay una de kɔmɔt, usay una want map, aw una want fɔ du am bikɔs ɔf polis sikyɔriti, aw una fɔ provayd. That is all. Bɔt a nɔ tink una ivin sabi una jɔb. A dɔn tink sɔm ɔf una nɔ ivin gɛt da tɛm fɔ ivin rid kɔnstityushɔn, una nɔ sabi. Na in mek una kin de du dɛn tin dɛn so. Naw una de du ɔl dɛn tin dɛn in traybal layn, traybal besis. Traybalizim ya. Kɔl jeli pale, ma mo mɛnde te mi ya. Ebi bubu ta lɔ sa fama ti bi re bukɔ. Wɛ to mamu gbe gbe bo nava. Yu no aw mɛni Mɛnde man dɛn dɔn sɔfa? Dɛn dɔn ges dis vɛri SLPP. Yu no aw mɛni? Yu no aw mɛni Sawt Sudan dɛn dɔn ges pipul dɛn trade we a nɔ ɛkspɛkt? Pipul dɛn trade we a nɔ ɛkspɛkt tide. Na dɛn yu nɔ gɛt maynd fɔ kɔl SLPP biznɛs nia dɛn. Yu nɔ gɛt maynd fɔ ivin sidɔm nia dɛn kɔm tɔk gud bɔt Maada Bio. Na we una nɔ no. Una fil se wi de rilɛnt? Mi fambul dɛm, by the power of God, natin nɔ de pwɛl di protɛst on the 10th. Wi wan we wi de kɔmɔt, wi ol pangad, wi nɔ ol stik, wi nɔ de go ala, "Hey, Maada must go." Dat irrɛspɔnsibul, feslɛs nɔnsɛns we bin tek ples to Ɔgɔst 10, Sɛptɛmba 11. Yu fil se wi go de dat to anɔda madnɛs, nɔto dat madnɛs o. Dis na rɛspɔnsibul pipul dɛn. Yɛs. Rɛspɔnsibul pipul dɛn. Na dat tu pipul ya una sabi. Una we lɛ wi kɔmɔt. Una we lɛ wi kɔmɔt Tyusde on the 10, lɛ wi kɔmɔt Tyusde, lɛ wi kɔmɔt fɔ protɛst. Na dat tɛm una go rili, rili, rili no se yɛs. Nɔto ple ple dɛn pipul ya de pa. Ɔl wetin wi want, ɔl wetin wi nid, lɛ una go shut pipul dɛn, lɛ una go faya, lɛ una, a lɛk una nɔ shut pɔsin, lɛ una faya nɔmɔ tia gas, lɛ una faya nɔmɔ. So wi mishɔn dɔn akɔmplish. If una bin gɛt sɛns, una fɔ jɔs dɔn kwayɛt, lɛ pipul dɛn go tinap pisfuli ɛn wetin dɛn kɔl dis ɛn dat. Bɔt na dat we wi dɔn chɛk se polis dɛn de brutalayz wi. Una se da myuzik we de stat, polis de kil ɔs o. Ɔl da myuzik dɛn de, wetin dɛn kɔl dis ɛn dat. Na dat nɔmɔ wi want frɔm una. Ɛn tank Gɔd una de kam da say de. Tank Gɔd. Una go ɛn disple una tank dɛn, una ɛvritin, una skata ɔl ova. Na dat wi want o. Fɔ di mia fakt sɛf, a no se da de de, bifo da de, una gɛt fɔ skata polis dɛn gɔn ɔl ova di siti. Na dat wi want. Na dat de gbeng, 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 na wi de luk fɔ so. So da tɛm de, di intanashɔnal kɔmyuniti go se, e, dis man bin dɔn se, e, ɛvritin pisful ɔ dis ɛn dat. Ɛvritin dɔn, di pipul dɛn aksɛpt. Way egen i de kam, i dɔn yɛri bɔt dɛmɔnstreshɔn, pisful protɛst, nɔmɔ i de kam skata sojaman dɛn, i de kam skata polisman dɛn ɔl ova gɔvna dɛn siti. Dat minin tins is not good. Tins nɔ de go wɛl na dis kɔntri. So lɛ dɛn, wi jɔs want fɔ pruv am rayt. Una fil se wi styupid, ɔ una fil se wi ful? Yo, na una de pan wetin dɛn kɔl. A de tɛl yu fɔ fri. A de tɛl yu fɔ fri. Yɛs. Wi nɔ gɛt tɛm wit polis. Wi na pisful protɛst. Lɛ Mohamed Konneh provayd disaggregated data. Wi nɔ wan no, wi nɔ kia udat win, udat nɔ win. As lɔng as wi vot, lɛ jɔs pɔblish am. Ɛn yu no aw di intanashɔnal kɔmyuniti de dimand. Yu ɔndastand? So i de go tɛl wi se dis ɛn dat. Yɛ, lɛk we una tɔk, una kɔrɛkt. Bɔt una fɔ dɔn kɔl di pipul dɛn nem. Se sɔm bigman dɛn, sɔm pipul dɛn dɔn disassociate dɛnsɛf wit da protɛst. Yɛ, wi no, nɔ ayd am. Na di APC ɛgzɛkitiv, APC nashɔnal ɛgzɛkitiv, Mikaila Masari Oti ɛgzɛkitiv, na dɛn dɔn du so. Bikɔs dɛn rayt di lɛta, dɛn bin want fɔ pɔblish di lɛta. Bɔt mi no se polis, mi nɔ dawt SLPP. Mi nɔ dawt, dɛn gɛt fɔ pɔblish am jisnɔ. Bɔt dɛn du am we dɛn rayt lɛta sikritli, we dɛn rikwɛst fɔ polis kɔvrej. Ɛn fɔ lɛ polis dɛn go brutalayz pipul dɛn na pati ɔfis. Da de we dɛn du am, na una tɛm una de wet. Una fil una no aw pipul dɛn ditamin rayt naw. Una nɔ ivin krak dɛn jok dɛn ya sɛf. Una fil se dat go rivas wi biɛn. Wi no se na Lansana Dumbuya dɛn, Lansana Bigfoot Buya, Mikaila Masari dɛn, Yansaneh dɛn, na dɛn go dɔn rayt da lɛta fɔ disassociate bikɔs dɛn mistek naw naw. Maada Bio de ama dɛn bad bad wan. Yɛs, bikɔs dɛn dɔn go tek bad mɔni, dɛn dɔn it bad mɔni. Dɔn te di stigma de pan dɛn naw. Yɛ, dɛn de go biev nɔmɔ na lɛk krisman, lɛk pɔsin we de awt ɔf. Yu ɔpozishɔn. Yu ɔpozishɔn, pipul dɛn, yu dɔn vot. Yu de as ɔpozishɔn, pipul, yu dɔn vot. Yu yon vot, yu yon rayt. Pipul dɛn dɔn siz am. Pipul dɛn dɔn grab sitizin. So lɛ wi fɛt fɔ dat. Yu de go rayt lɛta se wi nɔ de pan naw. Lɛ yu si to di wɔl, di wan dɛn we se, e, 2028. Fɔ lɛ una no se dɛn styupid, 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 big ful bigman dɛn we wi gɛt se na nashɔnal ɛgzɛkitiv. Lɛ una no aw styupid dɛn a. Na shem dɛn shem fɔ pɔblish da lɛta o. Na shem dɛn shem fɔ pɔblish am. Bikɔs sɔntɛm na we a tɔk kwik, na in mek dɛn fel fɔ pɔblish am. Bɔt bikɔs dɛn bin dɔn rayt gbeng gbeng prɛs rilis fɔ se dɛn dɔn disassociate dɛnsɛf frɔm dis protɛst. Dɛn nɔ de pan as an ɔpozishɔn. Na di pipul dɛn dat una abop am. 2028, 2020, rɔbish. We sɔm ɔf dɛn sɔntɛm dɛn layf nɔ de ebul mit ɔp dan dis sɛf. Bikɔs dɛn pa ya we sɔm ɔf una de biɛn dɛn, una de go ɛn pampa dɛn. Dɛn dɔn gɛt ɛvritin wetin dɛn want. Dɛn dɔn gɛt ɛvritin wetin dɛn want. Yu ɔndastand? Na jɔs fɔ we nɔmɔ na fɔ lɛ dɛn pwɛl, dɛn pikin dɛn wɛl-to-du, dɛn pikin dɛn, sɔm dɛn pikin dɛn nɔ de ivin na dis kɔntri. Dɛn de awtsayd kɔntri, ebul tek kia ɔf dɛn, ivin dɛn te dɛn day, dɛn de ebul tek kia ɔf dɛn. Sɔm dɛn na dɛn prɔpati dɛn de sefgad. Sɔm man we de, pipul in prɔpati we dɛn bin dɔn fɛt fɔ fɔ yias. Na we i dɔn kapu am, na in de fɛt fɔ lɛ dɛn wetin. Wi sabi, dɛn Yasanɛ dɛn, wi sabi dɛn istri dɛn. Yasanɛ, wi sabi fɔ Yasanɛ, in fakt nɔmba wan fɔs, in frɔm di orijin, i gud fɔ kongosa, i gud fɔ pwɛl, fɔ le bɛlɛ, i gud fɔ bata, ɛnitin. Yu fil se na fɔ natin? We a tɔk am se, sɔm man de se, e, na yu a tɔk, wetin de tɔk so? We sidɔm de jɔs wok wit Ernest Koroma, i nɔ ivin kɔmplit 3 mɔnt, bɔt a tink na 2 mɔnt we i wok am, i pul am pap. I dayrɛkt, i sɛn am na Ghana as ambasadɔ. I de de te we i pul am de kam awt, yu no wetin i du? Na i go sɛn am se, go tinap fɔ Secretary General, a de sɔpɔt yu. Na da tɛm i bin tɛl Lansana Dumbuya se, nɔ, pa lɛf, lɛ wi push dis man. Ernest Koroma bin gɛt in men rizin way i du da wan de. Bikɔs na i dan pɔyzɔn dat de, i pɔyzɔn pas kobra. Da pa una de si so. Yɛs, dan de pɔyzɔn, denjarɔs pas kobra. Yɛs, as long as money is concerned, as long as money is concerned, i tɛl am se lɛ i le in pikin, kɔt in to ɛnta fɔ mɔni, i de du am. Yɛs. Leta i pritɛnd bak se nɔto in kil am. A de tɛl yu. Biliv wetin a de tɛl una. In ɛni say we mɔni de, na in mek Ernest Koroma, i ɛgzaktli no aw i de yuz Pa Yasanɛ. Ernest Koroma, e, Allahu Akbar. Dan de, i ɛgzaktli no aw i de yuz Pa Yasanɛ. In we i want fɔ yuz Pa Yasanɛ de, na mɔni i de swa. Jɔs de push mɔni to am. Pap! I dɔn kapu. Pa Yasanɛ tray de. I de wit Ernest Koroma. I kam kɔmɔt dɔn go London. Go ol mitin ɔl ova. Dis electoral justice, wi de pan am. Nɔbɔdi nɔ de siz wi rayt. Nɔbɔdi nɔ de wetin dɛn kɔl. Wi go stand. Bikɔs dis pas wi, i go bi a prɔblɛm. Na in de tinap naw. 2028, wi go win hands down. Dɛn dɔn tif wi ilɛkshɔn disgracefully. Ɛn wi nɔ kia. Wi no se astagfirullah, astagfirullah. Dɛn gi go ahead to Maada wit dis. Wi no se APC is finished. So nɔbɔdi nɔ de skia wi wit APC egen. It's finished. APC is finished. Na dɛn kayn rɔbish tin ya we dɛn dɔn du dis, Maada dɔn we dɛn. Dɛn ɔl di fayn figɔ dɛn na Maada Bio in mɔt. Una go tek di lidaship pozishɔn, una go gi dɛn egen, una abop pan 2028. Pas sɔmbɔdi we styupid to di las digri. Pas sɔmbɔdi we alaki pas, i nɔ ivin lɛk di pati, i nɔ ivin lɛk insɛf. Na dɛn rayt da lɛta. Da lɛta we da polisman tɔk bɔt se pipul dɛn rayt lɛta, dɛn disassociate dɛnsɛf frɔm dis protɛst. Nɔto natin, na Yasanɛ dɛn. Pa Minkailu Mansaray dɛn. Na tɛl una naw. Na dɛn. Da ɛgzɛkyutiv. Na lɛta, a tɔk am yɛstade. A tɔk am fɔs tɛm yɛstade. Lɛ sɔmbɔdi visit mi ɔdio. A tɔk am. A se dɛn dɔn rayt di lɛta, bɔt mi nɔ no udat advays am. Na di pɔsin we advays dɛn, na in i se lɛ dɛn nɔ pɔblish da lɛta de. Lɛ dɛn nɔ mek lɛ di pɔblik no. I vɛri denja to di pati ɛn dɛnsɛf. Di man dɛn de du ɛvritin pɔsibul fɔ distrɔy APC. Mi nɔ no wetin dis pati du dɛn. Bikɔs nɔto Samura Kamara egen o. Samura Kamara dɔn nɔ gɛt una yon fɔ mɛmba sɛf. Luk we a de ɔndastand se, bɔt a de pan invɛstigɛt da wan de. Di grup dɛn se dɛn go to mit America ambasadɔ. Se Samura nɔto lida egen fɔ di pati ɔ dis ɛn dat. Bɔt dɛn no wetin di American ambasadɔ se, bɔt di man na in kɔndɔkt ilɛkshɔn. Dis patikyula ilɛkshɔn we dɛn de pan invɛstigɛt, Samura Kamara na in kɔntɛst am, na bitwin Samura Kamara ɛn Maada Bio i de. Dɛn go di sem tin to am. Yu si aw dɛn kafri pa dɛn ya, we dɛn jɔs de munafiki pa dɛn ya. Dɛn de se dɛn na Muslim, dɛn na Alhaji. Munafiki to di las, di tin we dis kafri, dis munafiki. Namimatu. Yɛs. Yɛs. I bin de du dis kafri in wɛf, Namimatu. We i bin de du. Walahi, na in dɛn kafri pa dɛn ya, dɛn kafri dɛn. Mi, una ɛkskyuz mi fɔ langwej, bɔt dɛn wan dɛn yu mɔs, na rial kafri, setanik mɔtalman dɛn. A de tɛl yu fɔ fri. Kafri dɛn. Luk di we dɛn de waka. Fɔ distrɔy di ol kɔntri, fɔ distrɔy di ol pati. Ɛni say we dɛn go, dɛn de tɛl dɛn, e, bɔt di man na in na di kandidet. Na in kɔntɛst di ilɛkshɔns. Ɛn tank Gɔd, dɛn nɔminet am as prɛsidɛnshal kandidet fɔ Sierra Leone ilɛkshɔns. Yu ɔndastand? Ɛn tank Gɔd, nɔto ɔl APC vot fɔ am. Ivin pan di flag biara, di man gɛt mɔ dan 1,300 ɛn sɔmtin. I bit una ɔl, nɔbɔdi nɔ de we nia am pan vot. Big ful, big ful, big ful, big ful pipul dɛn. Dɛn de go kɔl Samura Kamara, Yasanebe, i de go pul am na da in alaki satanic mɔt, munafik mɔt. I de go pul am na in mɔt se, i de kɔl di man se former presidential candidate. Yɛs. Former presidential candidate. Go dig in papa in grev kam ɔt. Lɛ i kam gi am flag bearer. Tine Diɛni. Pɔsin nɔ want fɔ tɔk bad langwej, una de gi am kɔz. Yɛs. Trade yu de biɛn di man. Una de go lɛk am. Ɔ sɔntɛm i nɔ de gi yu mɔni igen. Na bikɔs i nɔ de gi yu mɔni, yu dɔn gɛt say usay mɔni de pas. Sɔntɛm we Jagaban dɔn kam, na in i want fɔ satisfay. Bikɔs insɛf i nɔ ivin no wetin i de pan. I nɔ ivin no wetin i want. I fil se na in mɔni, Jagaban, Salon pipul dɛn go tich yu lɛsin. Ɛn tu wi dɔn ɔndastand se na una ɔl dɔn grup, na una waka bay grup naw, na una dɔn go Makeni. Mi, a go tɛl una se, tu distrikt de na dis kɔntri we a kin tɔk am se di onli difrɛns we dɛn gɛt, Kenema District ɛn Port Loko District. Dɛn tu distrikt ya, di onli difrɛns we dɛn gɛt, Kenema District, we dɛn se dɛn de biɛn yu, dɛn de menten dɛn integrity. We dɛn se dɛn dɔn stand wit dis pɔsin, walai, no mata wetin apin, dɛn stand wit am. Ɔntil da pɔsin i fɔl shɔt to dɛn, dɛn disayd se, nɔ, oke, dis tin we yu dɔn du so, wi nɔ go tek am. Lɛk aw dɛn dɔn gens wit Maada Bio so presently, a de tɛl yu. Bɔt di Port Loko naw, na pipul dɛn we nɔ garanti. Ɛn di onli say usay dɛn mit ɔp, ɛnibɔdi we de as lida, if yu na SLPP naw, dɛn go want fɔ kɔntrol yu. Kenema naw, dɛn go want fɔ kɔntrol yu. Wetin dɛn want na yu fɔ du. Na di onli tin na de we dɛn mit ɔp, na di sem tin Port Loko. As lɔng as yu dɔn bi a lida, yu nɔ alaw lɛ dɛn fulish yu aw dɛn want. Biliv mi, dɛn de sabotaj yu. Ɛn dɛn tu ɔda tin we dɛn mit ɔp, dɛn nɔ de ɛva sɔpɔt dɛn yu indigene fɔ lɛ yu bikɔm prɛsidɛnt. Yu no, yu dɔn, bɔt dɛn dɔn, Port Loko dɛn stat am. Dɛn dɛmɔnstret am pan let S.I. Koroma. Yu no, ivin luk, wach ɔl Kemo Sesay dɛn wan ɔl. Ustɛm yu dɔn si dɛn kam we dɛn provok? Dɛn yu brɔda, dis na Samura Kamara, na frɔm Port Loko i kɔmɔt. Dɛn nɔ de ɛva, as lɔng as dɛn si se dɛn nɔ de ebul kɔntrol yu, dɛn hɛns dɛn no se dɛn nɔ de ebul kɔntrol yu, dɛn nɔ de ebul styupid yu, lɛ dɛn fulish yu ɛniaw dɛn want, dɛn nɔ de ɛva sɔpɔt yu. Port Loko. Yɛs. So Jagaban, wi no se na Port Loko i kɔmɔt. Na Mabrama in pipul dɛn kam sidɔm, dɛn bɔn yu de. Bɔt no mata aw yu go ɛni ɔp ɛn dɔŋ, na da we de so de mɛni pipul de luk yu. Dɛn se ɛni kayn we na Timini man, na Port Loko i kɔmɔt. Ɛn yu nɔ garanti, yu dɔn sho di wɔl se yu nɔ garanti. Wetin yu de west tɛm igen, Jagaban? Wetin yu gɛt we yu de west? A swɛ to Gɔd, yu dɔn damej yusɛf to di pipul ɔf dis kɔntri. Yu dɔn damej yusɛf to Sierra Leoneans dɛn. Yu nɔ no wetin yu de pan mek. A swɛ to Gɔd, di we yu dɔn damej yu rɛpyuteshɔn. Yɛs. Di we yu dɔn damej yu rɛpyuteshɔn. Ebo, uskayn alaki? Na yu dɔn go tinap openly. Nɔbɔdi nɔ fos yu. Yu wɛr rɛd rɛd, go tinap. Se yu de wit Dɔkta Samura Kamara, te i day, te i go. Nɔbɔdi nɔ de wet kɔl dis ɛn dat. Dis a gɛt di drim. Yɛs. No wɔnda. No wɔnda. No wɔnda. Na mi go go sɔpɔt da kayn we i nɔ trutful, i nɔ trustworthy. Yɛs. I nɔ gɛt fet. Na fɔ jɔs bikɔs mɔni de rɔn dɔŋ wit in yes. I fil se dat fɔ kam tek fulish Sierra Leoneans dɛn. Ey, na naw wi de no pɔsin gbɛn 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 we lɛk di pipul ɔf dis kɔntri. A de tɛl una ɔlwez, da prɛsidɛnt na Senegal, Bassirou Diomaye Faye, na yɔŋ yɔŋ man, 44 years of age. Da man, i nɔ go du da kayn alaki, satanic, munafik we una de du o, bifo dɛn mek am prɛsidɛnt, nɔ. Da man stand fɔ in pipul, i stand fɔ di rayt ɔf in pipul, i tinap, i fɛt fɔ in pipul. Na prizin dɛn de kɔmɔt, dɛn pul am so, prizin na in dɛn pul am so, pipul dɛn kam vot fɔ am, i bikɔm prɛsidɛnt. Bɔt una, na fɔ go ol bad mɔni, mɔgej una rayt, mɔgej di rayt ɔf di pipul dɛn. Una fil se na dat go mek pipul dɛn go biliv una? Bay naw, we pɔsin fɔ stand fɔ di rayt ɔf di pipul, ivin if i gi yu kɔz, dɛn put yu na jel, pipul dɛn go no se, o, wi dɔn gɛt a gud lida. Na in mek wi de biɛn Dɔkta Samura Kamara, nɔto ɛni ɔda tin. Bikɔs if na bin sɔmbɔdi we i nɔ lɛk dis kɔntri, lɛk ɔl wetin dɔn pas wit am, a swɛ to mi Gɔd, lɛk lɔng tɛm i dɔn giv ɔp. Lɛk lɔng tɛm i dɔn pul am, lɛk i de pan ɔda tin naw sɛf. Ɔ lɛk i dɔn flay kɔmɔt na dis kɔntri, gɛt ɔda chans, lɛk i dɔn flay kɔmɔt na dis kɔntri, go sidɔm. Yɛs. Bɔt wit ɔl di intimidation, harassment, killing, molestation, dis ɛn dat, kɔz, dis ɛn ɛvritin, i stil se mi, a de fɛt dis batul, a de chalenj dis batul fɔ di fridɔm ɔf mi pipul dɛn fɔ dis kɔntri. Na in mek wi lɛk am. Na in mek wi de biɛn am. Ya? Na in mek wi de biɛn am. Dɛn munafik dɛn ya. Na dɛn rayt da lɛta. Yɛs. Na dɛn rayt da lɛta. Bɔt Jagaban ishu is very understandable. Yɛs. Una ɔl no Jagaban. Una si aw dɛn go ransack in os, dɛn go fɔ go sach in os, dɛn se dɛn nɔ ɔndastand se in nem bin de, in nem de pan da pepa. If Jagaba mistek naw naw naw, lɛ i kam sɔpɔt Samura Kamara, ɔ lɛ i kam, lɛk aw i tɔk ya naw. Lɛk aw i tɔk ya pan da vidio, i kam dɛmɔnstret am na ya. A swɛ to mi Gɔd ɛn dis de, lɛk i de na jel. Lɛk i de na jel. Ɛn so di kɔndishɔn we dɛn dɔn kam gi am, pas i du am. Bikɔs di kɔndishɔn we dɛn dɔn gi am, pas i du am. I nɔ kres, pas i du am. Yu si di ɛgzampul we dɛn sɛt pan am? Na polis dɛn go drayv am na di ɔl so na Moyamba. Dɛn se i nɔ go ɛnta de. So na in mek i dɔn go insay, lɛ in mistek. Na dis wi de tɛl mɔtalman, gɛt fɔ garanti, gɛt fɔ stand, gɛt fɔ garanti yusɛf. Gɛt fɔ stand bay yu wɔd. Yɛs. Yu gɛt fɔ stand. Na dis fulish dɛn bin wan fulish am, yɛs, dɛn bin de go ɔl awt. Ɛnibɔdi we yu tink se, si se di pɔblik go lɛk am na di APC, dɛn de go ɔl awt, dɛn fulish yu, dɛn dɔmp yu, dɛn dɛn disgres yu, lɛ dɛn mek yu bad smɛl. I tɔn smɛl, bad smɛl na di nos ɔf di pipul. Na di Jagaban in yon, dɛn dɔn finish am. Yɛs, dɛn dɔn finish am. Ɔl wetin in wɔd we i tɔk, wetin Gɔd gɛt agens. Yɛs. We yu dɔn prɔmis, tek oth fɔ ɛnitin, yu nɔ fulfil am. Gɔd de agens dat, di bad bad wan, na in Jagaban du so. Na in Jagaban du so. Naw lɛ i wet wetin Gɔd prɔmis am, wetin fes am. Lɛ i pas in Salon. I nɔ ivin no. Maada Bio we dray so. Yɛs. Una yɛri di langwej we Prince Hadi bin tɔk. I se nɔto dɛn go an ova. Dɛn if dɛn go luk di kayn madnɛs, dɛn go, if na dɛn go an ova pawa to dis kayn madnɛs, it's a completely madness. Bɔt nɔto Dr. Samura Kamara o. Dr. Samura, dɛn ɔl dɔn gɛt rɛspɛkt fɔ Samura Kamara, bikɔs Samura Kamara dɔn ɔlrɛdi no, dɔn sho dɛn se yɛs, i nɔ mad. Di wan dɛn we dɛn mad, lɛk Minkailu Mansaray, Ya Sanneh dɛn, Lansana Dumbuya, una si di mad pipul dɛn. Yɛs. Lɛk mi brɔda Sidi, i de biɛn dɛn nɔ, bikɔs Sidi no se ɔlrɛdi, bo, i nɔ gɛt ɛnitin fɔ lɔs. Sidi Atunis, i nɔ gɛt natin fɔ lɔs o. I nɔ gɛt natin fɔ lɔs. Tide, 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 SLPP go to kɔnvɛnshɔn. If na SLPP fɔs go to kɔnvɛnshɔn, a lɛk nɔto SLPP fɔs. Mohammed Tunis, i gɛt di simbɔl. If na in gɛt di simbɔl, flag bearer, ɔ David Sengeh na Pujehun, na in gɛt di simbɔl ɔf flag bearer. Biliv mi, Sidi Atunis de go awt ɔf APC. Lɛ a tɛl una fɔ fri. Dat fɔ shɔ. So ɔl wetin i de afta naw, lɛ i jɔs se dat na mishɔn dɛn ɔl de pan. Yu si Sidi Atunis, yu si Maya Kaikai, na mishɔn dɛn ɔl de pan naw, bikɔs dɛn dɔn tek oth dat dɛn fɔ distrɔy di APC ɛn go bak to dɛn pati. Maya Kaikai, i tɔk am. We i kɔmɔt pan di mitin, yu no usay i go tɔk am. Ɛn wetin, wan tin fɔs, we i de sidɔm, we i de tɔk wit Maada Bio, we i de tɔk wit SLPP dɛn. Na pipul we nɔ gɛt sikrit o. Ɛn dɛn sɔm dɛn nɔto sikrit nɔmɔ o. Sɔm dɛn de gbeng gbeng gbeng, dɛn nɔ api ɔf di kayn we we APC de biev. Ɛn bikɔs dɛn dɔn gɛt yus wit Maada Bio. So at di momɛnt yu dɔn go ɔta ɛni wetin, yu dɔn go du ɛnitin styupid, dɛn de pul am na do. Wi de no. Yɛs. We i kɔmɔt de, go blɔf. Na to Maada a kɔmɔt so. Na to Maada a kɔmɔt so. Yɛs. Maya Kaikai dɔn go tek wetin kɔm. Walai, in kɔnshɛns go disayd, we de yɛri mi ɔdio, in kɔnshɛns go de tɛl am se, e, nɔ. Dis man, wetin i tɔk na tru gbengben. Aw i manej no? Yɛs, se dɛn go distrɔy di APC. Dɛn de pwɛl di APC, dɛn go bak na dɛn pati. Dɛn yu gɛt pipul dɛn bak we dɛn de lisin wit ɔl dɛn tɔk de. Kudos to Sivali, di distrikt PRO na Kenema Distrikt. Kudos to Mr. Bokari, di distrikt PRO, Kailahun Distrikt. Those are the credible Mende man dɛn we de stand fam. Na ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn o. Distrikt PRO dɛn, jɔs lɛk aw mi, Mohammed Moriba, bi distrikt PRO. Bɔt dɛn stand wit di pipul. Yɛs, we a kin tɛl una se dɛn gay dɛn ya na pyɔ, pyɔ, pyɔ Mende man. We a tɛl una se pyɔ Mende man. Lɛ mi, na Kaikai dɛn ɔl, na wach. Da wan dɔn, na Mandingo bakgrɔn dɛn we a gɛt. Nɔto se na wetin dɛn kɔl. Na kam dɛn pipul dɛn bin kam nɔmɔ, dɛn kam sidɔm yanda. Dɛn bɔn dɛn de, dɛn dɔn, dɛn de klem Mende. Bɔt nɔto pyɔ Mende dɛn. So dɛn mek dɛn nɔ gɛt intɛgriti. Mende man fɔ in intɛgriti, pas i kil am. Bɔt we Mende man se dis, a de biɛn am, walahi, pas i kil am. Yɛs. So, mi pipul dɛn, dis protɛst ɔn di 10, i de go ɔn. Wi de lisin to di ɔganayza dɛn, di tɛm we dɛn dɔn sɛdul, we dɛn go pul di tɛm we wi fɔ kɔmɔt ɛn dis eria dɛn we wi fɔ ɔkyupay. A de yɛri se 38 eria dɛn na dɛn wi fɔ kɔmɔt, na dɛn wi fɔ timap timap fɔ dis protɛst. Lɛ nɔbɔdi nɔ fred. Lɛ nɔbɔdi nɔ lɔ dis tɛm. Wi lɔ wi. Dɛn se if yu nɔ stand fɔ sɔntin, yu go day fɔ natin. If yu nɔ stand fɔ sɔntin, yu go day fɔ natin. Yɛs. Yu ɔndastand? So So da de, lɛ wi sho di wɔl se yɛs, wi na dɛmokratik kɔntri, wi sivlayz, wi sabi fɛt fɔ wi rayt. Wi nɔto dɔmb, nɔto slevri wi de ɔnda. Yɛ, nɔto slevri wi de ɔnda. Wi bin dɔn fri frɔm slev tred. Ivin slev tred, na pipul dɛn bin sakrifays dɛn sengbepi dɛn, dɛn baybul dɛn fɔ fɛt agens di wetman dɛn fɔ fridɔm ɔf Sierra Leone. Yɛ? Yɛs. So dis na mi mɛsej. Una fil fri fɔ shia dis ɔdio. Lɛ Gɔd blɛs yu ɔl. Lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt wi. Lɛ Gɔd sɔlv dis prɔblɛm. Lɛ Gɔd mek we wi de kɔmɔt ɔn da de, wetin wi want, ɔlrɛdi wi dɔn gɛt am. Na protokɔl. Biliv yu mi. Da polisman, i nɔ no natin wetin de go ɔn. I nɔ no natin wetin de go ɔn. If yu se Maada Bio go tɛl una ɛgzaktli wetin na in prɔblɛm, una go yɛri wɛn. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin.